Skal ta riba un kaminda pa trese kontakto entre e organisashonnan den komunidat ku ta atendiendo ku kultura i Skal komo departamento di kultura di Boneiru. Anto via di lokual ku nos a manda aki ban topa ku Skal ta netamente e meta pa huntu nos sinta un dia papia riba e kultura su pakete en totalidat pa asina uni tur sa ku pa futuro kon nos ta sigui atendé ku nos kultura di Boneiru. Durante di e dia aki ta bai tin tambe diferente tema ku ta bini dilanti. Sigur ku si. E temanan aki ta forma parti di e plan di akshon di maneho di kultura. Anto nos lo papia riba e puntonan aki, kada un lo haña su atenshon i esnan presente e dia ei lo por duna nan opinion Kon nan ta mira e parti di e topiko na e momento ei aktualmente i kon lo e por bira pa futuro? Den e kaso aki den e lista di puntonan ku ta bai tin e temanan ei, kua ta esun di mas importante aktualmente, Pascal? Bueno, pa nos ta e e koperashon pa ku e organisashonnan pa huntu nos salvaguardiá i yuda stimulá e kultura di Boneiru, kada un di nos den e kaminda ku nos ta kana pa ku e aktividat aki. Kon ta bayendo ki esei te ku awor aki? A Bueno, riba su mes e no ta malo, pero tin posibilidat pa mehoransa, e mirando ku ya e e movishonnan ku nos ta mira pa futuro ta trese sierto inovashonnan i oportunidatnan nobo riba e tereno kultural aki. Anto dor esei nos tin ku prepará nos mes warda e momento yega pa huntu nos karga kultura di Boneiru hib'é kaminda e mester ta. Ki dia e ban topa ku skal ta tuma lugá? Esaki ta tuma lugá dia 22 di aprel próksimo, di parti mainta di mitar di nuebe te tres or mas o ménos di atardi na e Hotel Habitat den e conference room. Mester registrá pa esaki òf trae na bo kana yega? Bueno, e registrashon nos a manda spesífikamente pa algun invitado ku nos ke mira. Lamentablemente nos por hasié Públiko pa motibu ku ta un kantidat di hende e sala ta tuma lugá, pero esnan ku ta interesá por yama skal, pone nan nòmber si nan ta interesá pa nos por wak si nos yega e kantidat ku ta pèrmití si òf nò, anto ku por hinka mas hende serka. Danki pa bo tempu. Na òrdu i danki pa bosnan aporte tambe.